Halo teman-teman, jadi pada video kali ini aku mau bikin video sound effect AWI Play ya. Oke, jadi jika ada kekurangan ya di sound effect ini, saya minta maaf guys, karena kalau mau cari sound effect juga itu susah guys, karena saya juga tidak tahu apa nama sound effect yang dipakai oleh AWI Play gitu guys. Maaf ya guys. Oke, let's go ya.